Korbuk amchaini Tipra Mothani MLA Sanjay Manik Tripura kami amchai berainai mungo ongkhorkha. A berainai mungo thangwi sogwikha Probin Chakma Para, Nil Chandra Para, Banu Para, khobwi kubun para rogo. Kami amchai berainai mini yagulo nukha kami amchaini lama chwng phereng twi juda khwlai belai kheno sepsap kaham kwrwi. Aswk simiya kami amchaini lukurok bai dadak sidak kok sawi borni kubuni jwngjalni kokrok kok sakha. Amchaini MLA wngma bai lukuni chongjak adong wngma bai lukuni jwngjalni bagwino kok sanai samung tangnai hwnwi sakha MLA Sanjay Manik Tripura. Ang somoi mankha tini. Hwnkhe somoi mamani loge loge miya ang phaio. Hwnkhe miya hor wngkha phaimani. Tini hwnkhe tini simi visit khaikha. Borokni osubida tongo. Lamani osubida, current ni osubida, twi ni osubida bishes kore. A osubida rokno twiwi je borokno somosya tongo. O somosya kwbangma teibo kwbangma somosya chwng salaikha. Chwng dophai dophai alochona khaikha borok bai achuklaiwi. Alochonani madhyome sijakha borokni kwbangma dukho durdosa tongo. Abo bahai khe borok ang jehetu as a guardian, ang borokni bagwi ang chinta dhara ma khaikha. Hwnkhe bwskango o somosya rokno somadhan khainani bagwi jotoguli podokhep tongo. Ang o podokhep no ang nanani bagwi, somosya no somadhan khainani bagwi ang sob somoi ang bwskango agwi thano borokni kahamni bagwi. Tini naikha, chwng norok nuknai lama, chwng lam botok him botok himkha. Ekdom lama twi je himthokya, emon osubida. Borokni cycle porjonto thangmaya, motorcycle, gari le durer kok. Omo hai poristiti porjonto chwng naikha. Belai mane khadumani, belai kha samani kok. Borok dirgo bosor jabot haikhe kwlwgwi kwswgwi ma tongkha. Abono borok ano complain rwkha je agini netritarok kono babe borokno sahajyo sohojogita khainani bagwi phaiya. Hwnkhe ang bono directly ang phai tabuk borokno ang visit khaikha. Aboni pore ang salainai abo authority rok bai, jate borokno somosya no somadhan khainani bagwi. Amo wngkha ani first and foremost duty. Abono jotono hambai. Bwskango teibo chwng visit khaina tongo. Khanani simi abar visit khainai. Kwbangma jaga chwng naina nang tongo. Somosya no somadhan khainani bagwi. Hambai. Hwnkhe sir, omo bo parani bumung, bo go ADC village ni under o kwlai kisa sai khna. Chwng omo ADC village hwnkhe Chelagang. Chelagang ADC village. Chelagang ADC village parani bumung hwnkhe Probin Chakma Para. Probin Chakma Para o chwng thangkha. Nitchandra Para o bo thangkha. Tabita Para thangkha. Banu Para thangkha. Kwbang para chwng thangkha. Thangwi kintu direct chwng mane yakung bai himwi no visit khaimani pore chwng phungni simi nongkhormani tabuk time bwswk wngkha naigala? Prai 5:30. 5:30 bajikha. Tabuk chwng orono, omono ending point. Oroni pore ang tei kaisa Manikya Dewan o thanai. Hwnkhe sir, je visit khaibaimani para, para o hwnkhe besibak bo jatini, chini residence o bo jatini bisi oro bangkuk. Oro je, oro to Chakma no. Ang je tabuk visit khaimani, amo Chakma family, Chakma village. Hwnkhe ani kok khe hai se oro chwng ani Bidhan Sabha o suru Chakma, Tripura, Mog, abo ya. Joto tribe ni borok tongnai. Abono ang soman chukhe ebong soman hare, soman tale borokno, borokni somosya somadhan khainani bagwi abo ani dayiboddho tongo. Age bigoto je 25 bojor Bamfront sorkar hejeyi, kono din ek gedayo ama mondiror ebo visit no goregi ba pottano ebo visit no gore. Ar e taningo 2018 tun duri 5 bojor porjonto BJP sorkar hejiye, BJP MLA hona ekono porjonto ebo no eje. Ar titiyo hoda hi ekono 2023 ot je Tipra Motha iye Korbuk, 43 Korbuk Tipra Motha je iye MLA bo age se MLA bo ama do aaj porjonto pass gocche gurine iye pass gocche duri dige da elo. Ar te enei amiyo huji olong ama ei rastaghat o sejelo ar hiyongano sejelo hon dukke puri iye crisis o age, siyot dur hoda hone mui ano sej golung.